Cúkurbar kessú zoruri hotá loiyóre onorár sámne házir óiyi. Mor báiyain ól, hók edde batilor mukabela ziín añára dekí, iín noiya cis no. Bólke Allah taala insánoré zeéñtte lóti foida goijjé, héeñtte lóti soliyaré aiyér. Insánor cúrur mazé hók zetor mazé Hózorot Adóm aláihissalátu wassalámor cokólor mazé zahér óiye, íbar mukabelar mazé batel cóitan boniyaré háça óiye. Cóitane hoódde, "Ana khairum minhu", aññí Adomottún aró behétor hoiyaré awaz uçáiye. Tarfore hók zetor mazé Nuh aláihissalátu wassalámor cokólor mazé zahér óiye, batel Kenanor súrotor mazé sámne aigiyé goi. Yárfore hók zetor mazé Ibrahim aláihissalátu wassalámor súrotor mazé zahér óiye, toi batel Nomrud boniyaré aigiyé goi. Yárfore hók zetor mazé Musa aláihissalámor rongor mazé zahér óiye, toi batel Feraunor súrot ektiyar goriyaré aiccé. Baharhal, hók edde batelor mukabela kodim zomana óite soliyaré aiyér. Ahérottú zetor mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ahale hókor sordar boniyaré mobus óiye, toi batelor sóuwa guruf ekkaththá óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabelar mazé accíl. Torá botorá tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamoré cáer hoór, kiyé zadugor hoór. Ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde zetor mazé nodekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamoré kotol gorí dibálla buli aró toiyar ói gil goi. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzoijjé dé noó, bólke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allah taala ze honókiyóre hókor cokólor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goriyaré aiccé. Endila Borma sorkare zettót Rohingya koumoré lamba muddot foijjonto zulumor azabor mazé mubtola gorí raikké, Rohingya koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, ahózarir awaz ókkol tulát asé, ziínor zoriya Allah taalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Rohingya koumoré zulumottú hálas goríbálla Allah taala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yíanor anjam dibar kabiliyot sólaiyot íbar bútore asé dé, hétolla Allah taala híbare kobul goijjé. Ar Allah taalar kanun asé dé, Allah taala zaré kobul goré, duñiyai emmikká óileyó ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Comuil aláihissalátu wassalámor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allah taala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gil goi. Koume hoódde, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum? Añárar uore híbattú keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek, ar híba gorib manúic, mal doulot híbattí nái. Ítararé tarár nobiye sairgúa juab dil. Ziínoré Allah subhanahu wa taala Sura Bokara 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, "Innallaha astafahu alaikum." Allah taalaye tuáñrar mukabalar mazé íbare entehab goijjé. Entehab gorónor moslahat ki asé dé hían Allah taala zane. Dui nombor juab, "Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi." Yáni siyasot, hókumrani ar josamotor mazé híbare Allah taala boçái diyé, ziín e hókumot gorálla buli zorurot. Tin nombor juab, "Wallahu yu'ti mulkahu man yasha." Yáni Allah taala malikul muluk, nizor hókumot zibáre saá, Allah íbare de de. Te Allah taalaré sual gorónor honíki hók no raké. Sair nombor juab, "Wallahu wasi'un alim." Yáni Allah taala wasaat doiya. Talut ehón gorib óileyó, híbare mal doonnán Allattú ki muckil? Yáni Allattú honó muckil nái. Ar alim, yáni hókumranir liyakot hone raké dé, yían Allah taalaye zane. Toi tará tamam koum, koume muhálafot goilleyó, Allah taalaye kobul goijjé dé, yáni Talut, híbar zoriya Allaye ham loi félaiye. Talute 313 zon maincór loi Jalut adde Jalutor 1 lak loskororé íbaye cékosto diyé. Te ehón añára moksódor mazé aiyí, Abu Ammar hafizahullah ibáre zehón Allah taalaye ARSA namor uggúa tonzim toiyar goráiyaré Arkanor zominor mazé zahér goijjé, dhoilla bodhoilla moksódor tonzim ól hodún ekkaththá óiyaré ARSAr muhálotor mazé tíyai giyé goi. Tóile ehón jomat duwá óiye. Uggúa ARSAr jomat, ar uggúa ARSAr muhálef jomat. Abe ehón saá foredde hók honnúa, batel honnúa, asóli honnúa, nokóli honnúa. Hár ek jomate hoibó te toó añára hókor uore en hoibó. Hén tóile añára musolman. Kuran hádisor rucnir mazé añára buzí sai. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formadde, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ayat ibá nazil óiye dé lorair mutallek. Ayat ibáye hoódde, Allah taalar Rosul tuáñrálla buli ar bála nomuna. Koumor hók lowa, azadi lowa, azadi lowar mazé ze jomaate nobir amol, nobir torikaré nomuna banaiyé, híba hókkor uore. Ze jomaate nobir amol ar torikaré nomuna no bana, bolke gair koumor torikaré nomuna banaiyé, híba batelor uore. Tóile añára sai, ek nombor ot ARSAr amir sáb Abu Ammar hafizahullah íbaye hoódde, añára mariyaré azadi loiyum. Zendila huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkaré mariyaré azadi loiyé. ARSAr mukálef jomaate hoódde, añára magiyaré loiyum de. Onorá soó, azadi zodi magiyaré lode ciz óito, huzur sallallahu alaihi wasallame mariyaré loito né? Mariyaré lonor huzurottu zorurot foitto né? Dui nombor, magi lode, mariyaré lode nizor hókore. Magi lode hórati cizore. ARSAr amir sábe hoódde, Arkanor azadi yían añárar hók, yían añárar hórati ciz no. ARSAr mukálef jomaator hotá mozin, Arkanor azadi añárálla buli ar hórati ciz. Hórati ciz hoóde yían giróse dileó fare, no dileó fare. Tin nombor, ARSAr amir sábe hoódde, añárar hók, añára Arkanor bútore goliyaré loiyum. Zendila huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkar bútore goliyaré loiyé. ARSAr mukálef jomaate hoódde, añára Arkanor baáre táiyaré loiyum. Toi onorá buzó, zodi baáre táiyaré loi faittó buliyaré, huzur sallallahu alaihi wasallame Mokkar mazé dahél óiyaré loibar honó zorurot óito né. Sair nombor, ARSAr nozoriya de hókkani ulamaye keram ókkolor rongor mazé rong diyaré mubarok amol yíanor anjam don. ARSAr mukálef jomaator nozoriya de gair koumor rongor mazé rong diyaré ham gorón. Fañs nombor, ARSAr amir sábe hoódde, ARSAr dóilla nek niyot bála nozoriya loi ze honó guruf Arkanor mazé dahél ó, añára híbar estekbal goríbolla buliyaré toiyar. ARSAr mukálef jomaate hoódde, añára ARSAr uddúa hótom goríbolla toiyar, zibá ehón Arkanor bútore ham gorér. Só nombor, ARSAr amir sábe hoódde, Arkanor dórmo adde Rohingya koumor hók din yían añárar moksod. ARSAr mukálef jomaate hoódde, ziyán ítarar bukor mazé leká asé. Tará hoódde ki, añárar moksod sirif Rohingyar hók. Onorá soó, huzur sallallahu alaihi wasallamottún dórmo adde koum, koumor hók din yían moksod accíl. Ehón onorá buzí faror, ar onorá fáisala yó gorí faror. Honnúa jomaat hók, honnúa jomaat batel, honnúare koule féle modot gorá zaibou, honnúare no zaibou. Allah taala Kuranor mazé formadde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Yáni tuáñra hókor modot goró, batelor modot no goijjó. Batel hoóde hín, dhebar abazor dóilla ek mousum táke de, baade cúdin aile mithi zagói. Allah taala yó Kurane Pakor mazé formaiyé, "إن الباطل كان زهوقا." Tela haré hone modot goríbou yían ekká sai. ARSAre uitará modot goríbou, ziínottún Arkanor dórmolla buliyaré dil zoler, mosit modarasalla buliyaré dil zoler, Arkanolla buliyaré muhábbot asé, Arkanor mazé golibálla sar, nizor nosoloré Arkanor zominor girós banaibálla buliyaré fikir asé. Ar ARSAr mukálef jomaatore ó maincé modot goríbou de, ziínottú Arkanor dórmolla buliyaré dil no zoler, Arkanolla buliyaré muhábbot nái, Arkanor baáre zaga zaga wotoni kaáth loi felaiyé, Arkanor mazé goilto no sar. Yíanottún aññí arekkán hotá tamám Rohingya koumoré zanai dibálla sair. Ze manúic ókkole Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár loi ar mukálafot gorér, ítarattú hámaká honó ekkán moksód tákibou. Ar noóile mukálafot gorónor honó maáni nái. Zodi tará yián buzedde óile, Arkanor mosóla toó incáallah hól ói zaibói goi. Toi razar cíth Abu Ammar Jununir átot mazé zaibói goi. Héndilla báf loiyaré mukálafot gorédde óile, hotá yián aññí onoráre zanai dibálla sair. Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye barahá mojilís ókkolor mazé holók goríyaré hoiyé dé asé, aññí Arkanor zominor mazé larái gorídde, Arkanor mazé hókumot goríbolla noó, ar añár niyot toó hín nái. Bólke Arkanor dórmoré zinda gorá, Rohingya mozulum koumoré zulumottu rahái gorá, zulumottu súrai luwa, Allaré razi gorá, iínolla bóli ar dé asé aññí larái gorídde. Hattá ke íbaye emarotor kursir uddúa eri diyaré, mohóz ruú ruú boniyaré kurbani dibálla bóliyaré, cúrar mojilísor mazé hoó dofa istifá pec goijjé dé asé. Añára mojilísor cúraye bola zuri goríyaré amiror zagar mazé íbaré raikkí dé añára. Kiyólla bóli hoilé, añára híbar dhoilla uggúa koumor dorótmon, koumor kurbani doiya, ar dindar, amanotdar, mukheles, muttoki, zibáye tonzimor 10,000 gua thiañ uddá nizor hañsé noraké, zorurotor mikdar házon tuliyaré hóros goré dé, héndilla uggúa Allar woli añára nofaiyúm dé, hétolla híbar istifáre dé añára kobul nogorí dé. Tóile mor báiyain ól, zibáye Allataalar hañsé háça ówa foribó dé, kiyamotor maçór mazé hísab kitab diya foribó dé, híyanor torof saiyaré amiror cíth uddá eri dibálla bóliyaré sar. Íbaye razar cíthoré kiyólla saibó? Híyan uore onorá cubá goródde gile, híyan onorá boro dase búl óibo, ar bicí dhoóñr golti óibo híyan. Aññí ahárittún arekkán hotá ARSAr muin modotgar ókkolóre zanai dibálla sair, ARSAr muhálef jomaate ARSAre becá-becí molamot ókkol goródde asé, gali gulóic ókkol dedde asé, mogor ARSAye híinor honó poruwa nogoré. Allataalaye Kuranor mazé formaiyé, "ولا يخافون لومة لائم". Onorá zodi ítarar galagalir zodi juab dódde gile, toi onorá galir juab córiyotor helaf gali loiyaré nodibá. Kiyólla hoilé, ARSA ibá uggúa Islami córiyotor buniyador uore kayem óiye dé uggúa jomaat ibá. Islami córiyote galir juab gali loiyaré donottún sokto mana goijjé. Córiyote mana goijjé dé hamoré añára honó halotot fosón nogorí. Hélafe córa hame Allataalar nusrotoré bon gorí dibálla. Étolla aññí onoráre abar hoóir, onorá zodi galir juab gali loiyaré dódde óile, onorá ARSAr hémayot goríya bóliyaré añára onoráre nobuzím. Étolla ítararé juab do, juab do onorá, kintu cáista lofz loiyaré onorá dase juab do. Acá gorír onorá dase gali gulóic loiyaré juab nodibá.